Direccion li relèus d'una montanha ben particulièra. En Vauclusa, tot pròche de la Droma vesina, lo Mont Ventor. Lo gigant de Provença se vei de luènh e de pertot, di Prealps a la mar e d'una valada a l'autra di region. Acompanhats per dos gents de Ventor, anam cabussar dins l'èime venturenc e li practicas esportivas en sason ivernala. Començam tre ara emé Virginia que nos mena a l'Ubac dins son chalet familiau e nos raconta lo Mont Seren. En abrieu de 1931, i a dos mèstres d'escòla de Malaussèna, a l'un li disián Aubert e a l'autre Pèire, que son anats, coma fasián sovent, esquiar au sud de Ventor. E aqueste còp an vougut montar tot en naut. An vougut montar a la cima, a l'observatòri. Mai se son pas rendut compte que la nèu èra fòrça dura e n'i a un que, ben, qu'a tombat. E en tombant, son esquí s'es apartit dins la penda, mai apartit dau costat nòrd, apartit dins la comba de Fontfiòla. E se son promés d'anar cercar aquel esquí perdut. Coneissián l'endrech, sabián qu'anavan trobar li prats, amé lo jaç de l'avocat. Mai avián pas pensat qu'aquel endrech sariá tan bèu sota la nèu e tan propici a esquiar. Çò que i a es que, coma èra dejà au mes d'abrieu de 1931, an esperat decembre de l'annada d'après, fin decembre 31, e aquí an pres sis esquís, an montat e an començat d'esquiar dau costat nòrd. Es coma aquò, amb un accident d'esquí perdut, qu'an descubèrt, se pòu dire, çò que sariá la futura estacion dau Mont Seren. En 2005, aviáu enregistrat Alain Charras que me contava un pauc li debuts de l'esquí e donc coma fasián per montar sus aquela rota tota nòva. E quand i aviá tròp de nèu, ben, s'arrestavan. Sovent èra au quilomètre 800, faliá s'arrestar aquí e restava encara 6 quilomètres a faire d'a pè. Alòrs, aqueli qu'èran un pauc grands, ben, èran amé sis esquís, portavan lis esquís, montavan. E puèi lo pichon Alain Charras èra pichon en aquesta epòca, e se rapèla que eu, l'aviá son gonfle, montava sus lo vielhon e sa maire lo tirassava per arribar jusqu'au chalet, qu'èra lo premier chalet que i aviá aquí. E après passavan la jornada a esquiar, mai èra pas simple nimai. Contava que son fraire se fasiá cinc o sièis davaladas dins la jornada, èra lo tot, per çò que i aviá pas de remontada, aviá li pèus de fòca, mai èra, vaquí, èra fòrça esportiu. E disiá que son paire se regalava de faire aquò, mai per sa maire èra una peniténcia pas possible, per çò que verai que èra de jornadas pron alassantas. E puèi après faliá encara tornar la veitura, davalar. Vaquí, i fasiá de gròssas jornadas, mai èran de gents apassionats. Es per aquò que a la debuta Ventor a començat coma aquò, amé una punhada de gents vertadièrament apassionats. En 1932, an decidat que faudriá bastir un chalet, per çò qu'aquò sariá una bona causa per assostar un pauc li gents que montavan esquiar, que i aviá ren. Alòrs es un maçon de Malaussèna que s'es encargat dau prètzfach. Èra mon rèire-grand, i disián Raoul Chanvert, e es coma aquò qu'ai agut de son fieu e puèi de ma mamè, sa chat, un pauc de testimoniatge de coma s'èra passat. Aqueu chalet èra fach amé de bòsc, èra de pège, e avián fach doas partidas, enfin, una promiera paret, e puèi una segonda, e entre li dos avián mes de tèrra per faire un pauc l'isolacion de l'epòca, e èra bastit coma aquò, èra au fons de la Lobatièra, a l'endrech que i a lo Chus ara, m'an dit, après sabe pas exactament. Aqueste chalet èra pas ben grand, mai, ben, aculhissiá lo monde per tot çò que faliá. Alòrs, pausavan de qué beure, de causas caudas, de qué manjar un pauc, e mai mème per faire de cafè o de gròg, èra complicat, per çò que au Mont Seren i a pas d'aiga. E coma i a pas d'aiga, la velha, lo dissabte, montavan, fasián fondre la nèu per aguer l'aiga per l'endeman, lo dimenge, que lis esquiaires anavan montar. Donc aquò èra un pauc complicat. Puèi aqueste chalet, fin finala, l'an fach foncionar 2 ans de temps, e puèi lèu lèu es estat tròp pichon, perque lo Mont Seren preniá d'importància, i a agut de concors d'esquí e donc se podiá plus faire pron de causas aquí, e donc es aquí qu'an decidat de lo vendre, de ne'n faire un autre mai grand. Aqueu es totjorn, se pòu totjorn veire, es lo chalet Liotard ara. Pichòt es aquí qu'avèm après a esquiar, per çò que es aquí que quand i aviá un dimenjat amé de nèu, ben, se podiá montar. Alors, se montava la jornada, se preniá la biaça, mai crese qu'aquò a pas fòrça chanjat en 40 ans. Es pas un endrech tan bucolic qu'aquò, per çò que i a una natura tanben qu'es ruda, e pièi i aviá plus lo lop, ara reven, donc dins l'imaginari collectiu, i a quand même quauquarren amé lo, enfin, amé Ventor qu'es a l'encòp que t'atira, que te dona enveja de i anar, e a l'encòp qu'es dangerós, es un monde un pauc misteriós, que rèsta misteriós, que fai paur, e qu'avèm quand même enveja de i anar. Quitam l'estacion dau Mont Seren que fai faci i baronias provençalas. Nos viram d'ara endavant faci au soleu e au Comtat Venessin en montant despièi lo vilatge de Bedoin. Es a partir dau chalet Reynard, bastiment emblematic dau Ventor miegjornau, que li promiers apassionats comencèron d'esquiar au siècle vinten. Nautres siam aculhits au dedins dau chalet per rescontrar Luc, natiu e ancian cònse de Bedoin. Parteja emé nautres si sovenirs e son regard sus li practicas esportivas d'ivèrn despièi l'estacion miegjornala. Ah, en ivèrn, au Ventor, i a de nèu, mai d'aqueu costat, çò qu'es particular, es que de nèu n'avèm totjorn pauc au mes de novembre, pièi, coma la tèrra es pas jalada, aquò fond, e reven au mes de janvier, reven au mes de febrier, e de fes que i a, aquò dura quasiment jusqu'a Pacas. E en aqueli moments, l'òm pòu, efectivament, l'òm pòu faire un pauc d'esquí. Ah, en ivèrn, se practica lo esquí tradicionau, li gents que venon, que davalan li pentas. Pièi, i a pereu una rota un pauc pus aut, a 1500 mètres d'altitud, qu'es quasiment plana, e que vai de l'autre costat, vai dau costat nòrd dau Ventor, vai au Mont Seren, e li gents pòdon i anar, e aquò fai una dotzena de quilomètres, e agantan de susor de fes que i a, mès fòrça agreable, e cadun pòu i anar. I a pereu li gents que venon amé si chins, li chins que tirasson amé si tirassas, se fai fòrça, fòrça causas aquí au Chalet Reynard. Fuguèt la promiera estacion. I aviá de gents a Carpentras que l'ivèrn venián faire un pauc d'esquí, dejà a l'epòca, amé d'esquí qu'èran en bois, èra istoric, quoi. E aqueli gents vosguèron faire un pichòt ostalet per posguer se mestre a la sosta. I demandèron a un òme de Bedoin, que i disián Eugène Reynard, de bastir un pichòt ostalet, e fuguèt lo Chalet Reynard. Ieu siáu pas vengut faire d'esquí quand ère joine, jogave au balon, e costava pereu chèr de faire d'esquí. E quora siáu vengut, aviáu una quinzena d'annadas, siáu vengut amé mi collèga, mai la departura d'aqueu telesquí, d'aqueu darnier, lo darnier Chalet Reynard, es fòrça pentosa, e ai barrulat tot lo matin. E mi collèga passavan e se garçavan de ieu. E a miègjorn siam venguts aicí, avèm ben manjat, crese qu'aviam manjat un civet de lièvre, avèm un pauc begut, e a ma debuta l'après-midi, fuguèt extraordinari, e mi collèga, eli, èra eli que barrulavan, e desempuèi ai continuat. Ai continuat de faire un pauc d'esquí aicí au Ventor, quora trabalhave, m'arrestave de trabalhar a miègjorn, E a una ora eriam aquí, perque visquère a Bedoin, ère aquí per faire d'esquí, e pereu me siáu maridat amb una femna qu'èra fòrça esquiosa, e l'ai seguit. E, coma lo dise, per un còp, es l'òme qu'a seguit la femna, e esquiava ben mieu que ieu. Fau saupre que la dòna qu'èra la chata de Mossur Eugène Renard, i s'apelava Marcel, èra una pichòta femna qu'aviá fòrça gas, que s'arrestava jamai. Èra una femna extraordinària, perque preniá li pichòts de Bedoin e lis amenava, que siegue l'estiu, que siegue l'ivèrn, e venián aquí e èran au grand èr. E toti li joines de Bedoin son quasiment venguts aicí, e toti an de sovenirs, l'ont dormiá, l'ont èra una dotzena, l'ont èra una quinzena, e tot aquò se debanava ben. E es per aquò que li gents de Bedoin son estacats en aquela montanha, son estacats en aqueu chalet, es istoric, aquò, es una partida de son istòria. Ieu pereu, quora ère cònse de Bedoin, fasiáu toti lis ans lo Grand Prix de descenta esquí per li cònse. Alòrs, quora nevava, sautaiam sus lo telefòn, l'òm lis apelava toti, e toti venián. E generalament, i aviá pas que de joines, i aviá pas que de gents que sabián faire d'esquí, e de fes que i a, l'òm barrulava, chascun se garçava dis autres, e tot aquò se passava ben, e l'òm continuiá aicí, en manjant quauqui bons platons e en blagant, e quò èra fòrça interessant de se rencontrar dins d'autres caires que dins les reünions monte de fes que i a, i a d'estuba. Aura, pereu, i a fòrça barrulaires que venon amé si raquetas, que van sus lo sur dau Ventor, e aquò es maravilhós, perque veses, d'un costat veses toti lis Aups, amé la nèu, qu'aquò, veses lo Mont Blanc, veses l'Aiguille Verte e toti aqueli fabulosas montanhas, e veses li Baronniers, belèu, pereu, mai pròche, e quora regardes de l'autre costat, veses la Mediterranèa, veses de segur l'estanh de Bèrra, veses tota la plana comtadina amé lo Ròse que s'estira, e aquò es un espectacle que non se tròba en autre caire, d'èstre sus la cima dau Ventor. Imagina-te, siás amé tis esquís e veses la mar. Monte l'as vist, quò? Arribam a la fin de nòste reportatge. Aquò es un apercebut dis espòrts d'ivèrn que la populacion tant locala coma regionala ven practicar tre que la nèu se fai importanta. Entre proximitat, estacion de pichòta talha e cadre remirable, lo Mont Ventoux d'ivèrn contunha d'atrivar lo monde. E entre lo flume Ròse e li montanhas preaupencas, Ventoux se ten fièr de son mantèu de nèu, totjorn impausant, totjorn pivelaire.